Tiprasa kami amcharago dibor kiring lukurok krini shebnawoi uram no malmata hayakeba rabani manikhnei ngyakeba nangkungmani manikhnei kemai thangmani khogjangmani koktuma jeng uram no mano omahaino krak shanli diporabo wana sincha pati firoka rachontai amchayo koktoma saimanjaka Burjungnagar thana amchayo khobjangnai rachontai kamini no takuk Sukumar Dev Burmani Pun masa dibor kiring lukurok krini shebno nawoi Rajakhor Aulini NCC thana amchani Tondastai Naren Sarkar mungoi khorokni sikok borni auto malkhungbai khogit langma jora kamini lukurok mano manjakha koktoma semanjakha rachontai amchani simi punno auto tei khogit langma jorao Nobochandra amchayo phaikangke no amchani lukurok kha mithik jagoi borokno kasukangke sikok nino saimanjago yagulo Sukumar Dev Burmano koktoma rohorkangke bini pun huino sinibo mankha yagulo amchani lukurok takuk Tondastai Naren Sarkar no butok khaiye Burjungnagar thanabo rirohar jagone koktoma saimanjakha Ani pun khai ani na do ani no ang khai ani no go kamla go maisari to ke maisari to mani bufur khoka bufur tangkhabo tang saimiya je khoktuman time tu lang saimiya angkair pore tabu ani sutubai masa tongor badra da bo saimiya bor tongti pun khaikya pun khaimani pore ngakai ana sahakani ni punda kufur khokjago ahing khatai ko ka tabu je ang log no phaikya phainu khomani ka ani pun ke saborom kha buti ke rom kha ablang tai saimaliya Pun ma basuk tongman pun masa temakala kufur engkai kufur bana kiring hai kai kosong rok non kami kai ani kami ke rachontai simi tisetu khata bor arni ni tisetu khonata tam moi tu bike baida auto gari bai o je khonai roni para rok side makha para rok to saimano bolte or kisa subona kisa sungnai mani bosawo ei mo khejuri bagane ni saw khejur baga khorong ninda khorong ni abla saimiya khorok sana sungka khorok sa khejuri bagane sata nini mu ani mungka suklal debo kami rachontai bor phai rom phikabo ei mo sikok na dana sikok no khai to or no man phai ang khai to bo jaga ei Nobochandra somuni ota তারপরে নবচন্দ্র ইকো সিকুমামান ইয়াগুলো নরক থানাও কল খাইকা আইদা থানা কল খাইকানা আং তো খাইয়া মানে অন্য কেউ খাইকানা তা হাইতা খাইমানি পরে থানা থাকা তাবো থানানি বড় থাঙ্গি তিসে তুপকা থানানি এরপরে তাবো বনানো খাইদিনকা আং খাইকাতা নির্মুং আনি মুং শুক্রল দেব